Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье нубатдин сефер яз чи аялар патал, муаллимар патал нубатдин кӀелунин йис башламиш хьанва. Адет яз, цӀийи кӀелунин йисал эгечӀдалди ремонтдин кӀвалахар тухуда, цӀалцӀамарда, ширер яда ва ихьтин маса крар. Гъилевай йисуз чи райондин кьуд школада капитальныйдаказ ремонтар кьиле фенва, гьабурукай кьилинбурукай сад яз Кьулан СтӀалрин Россиядин игит Радим Халикован тӀварунихъ галай школада иллаки пуд мертебани ремонтуна куьтягьнава. Къе санлай кӀвалахар гьикӀ хьанатӀа, гьихьтин нетижайрал атанатӀа, ахъайай гъалатӀар авани, гьабур арадай акъуд хъувунвани ва санлай разивал авани лагьана къе чун и школадиз атанва ва зи суьгьбетчини школадин директор Бабаева Ифриз Тапчировна я. Квез салам алейкум. Ва алейкум салам. Чун лап шад я хьанвай и кӀвалахрал, и зурба и ремонт школада къене авунвай чи. Вучиз лагьайтӀа школа лап гуьрчег хьанва, лап иер хьанва, аялрин рикӀер шад хьанва, диде-бубайрин рикӀер шад хьанва ва зи коллективдин, муаллимрин рикӀерни шад хьанва. Вучиз лагьайтӀа ихьтин экуь иер классар чаз хьанва, хъсан къулайвилер. И хквезва гила яваш-явашди чаз оборудованиярни, классриз цӀийи партаяр, цӀийи стулар, шкафар, гьабурални чи вил ала. Ремонт чи вадеда куьтягь хьанва, сентябрдин 1 лагьай числодалди ремонтни кьилиз акъатна, къенепатан кӀвалахрин. Чаз амай тир задний фасад школадин, гьа месэлани ингье са йикъан кӀвалах аламайди, къвайи югъ хьана, амукь хьанва, тахьайтӀа анал аламай са бицӀи кӀвалах я, са йикъан кӀвалах. Ингье кьилиз акъатзава, куьтягь жезва чи капитальный ремонт школадин къене. Вуч лугьуз кӀанзава? Валлагь, гзаф кӀвалахар авунвайди я. Сад лагьайди, демонтаж, им квез чизва, вири чукӀурна, вири гьабур акъудун, полар, искиб, рак, дакӀар, вири цлар, цларни аладарна полностью. Гьабур вири ихьтин кӀвалахризни гъил кьуна гзаф, са варз-кьве вахт фена гьа краризни. ГьакӀ мани са кӀус тади какатна, чун рикӀикни чи тадияр кткана, гьа чна тади кутуна и абурукни, устӀаррикни. Гьа карди, кар вниманиеда кьун хъсан я в дальнейшем, валлагь, школайри ийизвай ремонтризни, ахьтин предложение, гьа и кар гзаф вниманиедик кьун. Вучиз лагьайтӀа гьа демонтаждиз, чукӀурунриз гзаф вахт физва. Вот. Ахпа уже башламишна ремонтар, уже икӀа са кӀус геж жез акурла чаз, чна къалабулух кткана, чна коллективарни кӀватӀиз хьана, чна субботникар ийиз хьана, чна чи старшеклассникар, родителяр кӀватӀиз хьана, уборкайрин месэлаяр, акъуддайди, хкидайди, гьахьтин куьмекар ганва вирибуру. ГьакӀ хьайила уже кар вилик фена, устӀарарни артухарна чи подрядчикди. Ахпа и школа кьилиз акъатна вахтунда сентябрдалди. И эхирдай заз чӀехи чухсагъулни лугьуз кӀанзава, за лугьун авунвайди чи гьа первый звонокдални, 1 сентябрдиз. Заз чӀехи тир чухсагъул лугьуз кӀанзава гьа устӀарриз, гьа чи подрядчик Халид Шихмагомедович кьиле аваз, гьада гьикӀа тади кутунватӀа гьабурук, гьикӀа кӀватӀнатӀа гьа герек тир мад рабочияр. Кьве гъил къакъажна кӀвалахур гьа рабочийризни заз чӀехи тир чухсагъул лугьуз кӀанзава, йиф-йифдал гъана, гьа зегьмет чӀугур, чими гьихьтин гатун йикъар тир, цӀинин гатун йикъар, гьа чими йикъара атана кӀвалах авур. Ахпа мад заз гьа диде-бубайризни мадни лугьуз кӀанзава чӀехи тир чухсагъул, чи чӀехи старшеклассникриз, чи муаллимриз, атана чпин дерди-балаяр, чпин кӀвалахар вири къерех авуна, туна атана школадиз куьмек гайи. Ну, сифтени-сифте, конечно, и кӀвалахар кьилиз акъудай, сифтени-сифте и крарик къуьн кутур, гъил яргъи авур, конечно, сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава чи Дагъустандин Республикадин кьил Меликов Сергей Алимовичаз чухсагъул, чи Нариман Шамсудиновичаз, правительстводин республикадин заместитель, рикӀ куз хтай, гьар выходнойриз хквез Нариман Шамсудинович школайриз килигиз, рикӀ куз гьадан, гьадазни чӀехи тир чухсагъул, чи райондин глава Саид Мусиновичаз, чи Лати Сабидиновичаз, сад лагьай заместитель, гьабурни гьар выходнойриз, гьар къуз къвез килигайди, валлагь, чан сагъ хьуй гьабурун виридан. Чи начальник управления образования Гусейн Рабидиновичазни чӀехидир чухсагъул, чи советдизни, чи Исмаилов Марат Мусиновичазни, вичи важдай куьмекар гьадан ганвайди я. Гьа и вири инсанриз чӀехидир чухсагъул, чпин виридан чан сагъ хьуй, чеб Аллагьди хуьрай, дуьнья ислягь хьуй, шадвилер хьуй чпин кӀвалера, бул берекат хьуй чпин кӀвалера. Ифрис Табшировна, ингье акваз-такваз гад акъатна, зул алукӀнава, гьаваярни дегиш хьанва къайивилихъ. Са тӀимил вахтундилай отопление лугьузва, чими кутадай вахтарни къведа. Гьабурун патахъай фикир ганани, отоплениедин патахъай? Полностью дегишарнавайди я и отопительный система школадин къене, полностью дегишарнавайди я и экверин система школадин къене, водоснабженияр, канализацияр, вири дегишарнавайди, вири цӀийи авунвайди. Ну, конечно, ихьтин бицӀи куьлуь-куьлуь, гьамани гьа тадивилиз килигна хьана са бицӀи нукьсантар, гьана ихьтин побелкада, муькуьна ихьтин хьайи абурни гьабуру за къалуриз, прежде чем вот приниматьдалди, арадай акъуд хъувуна, туькӀуьр хъувуна, чпин гъил элкъуьр хъувуна, мадни килиг хъувуна, йикъарани даже за лагьайди, рикӀинрин ихьтин основанияр са кӀус калтад жез, ам тийиз акурди аялри кӀвач галукьиз, гьабурни туькӀуьриз накь атана, туькӀуьрна хъфена. ГьакӀ ман кӀвалахар ийизва, генани мад хъийидай килиг хъийида чун, вуч аматӀа амачтӀа, амидалди, куьтягьдалди фасаддин са йикъан кӀвалах ама, гьамани вил алачиз куьтягьна полностью школа принимать авун. Кьилин чкайрик сад и сифтегьан классрин аялар патал чими тӀуьнар гунин шартӀарни квазва. Гьана гьикӀ ава гьалар? Кухняни чи ремонтдик квай тир цӀи, полностью хъсандиз ремонт авуна, авудна, иб тахьай чаз дардиз авай тир са ихьтин тӀеквей гьа чка. Гила ачух хьтин еке чка хьана кухнядизни. Ахпа, ну, правда, оборудование ихьтин хьанвач, чна хотя заказ гайи тир, заявка министерстводиз, оборудование какатнач, жедайвал хьанач, хьанайтӀа хъсан тир, конечно. Вот, ахпа и аялриз чимивилин, амма чими тӀуьнар гузвайди вахтунда, вичин график составитнавайди я, вахтунда гузвайди, внимание чна гузвайди аялрин гьа питаниедиз, чаз специальный комиссия авайди я, родителрикайни, состав родителарни кваз, къвез проверка ийизвайди я тӀуьнар вири, хъсанзавайди, пис са туш, магьаларни. Куьне хкизани фена, тахьайтӀа? Ва чаз хкизвай инсан авайди я, продуктар касавайди. Вири ахтармишнавай, вири авунвайди я? Да, да, вири крар ахтармишнавайди. Гила кӀанзавайди вуч я аялривай, муаллимривай? Гила кӀанзавайди ихьтин вири къулайвилер хьанвай хъсан ихьтин школада, конечно, чи аялриз хъсан кӀелун, агалкьунар авай школа я, зегьмет чӀугвазвай муаллимрин коллектив я, гьакӀ ман за генани чи балайриз лугьуз кӀанзава, хъсандиз кӀела, вучиз лагьайтӀа кӀелзавай, чирвилер авай инсандихъ къведай инсан авай туш, адаз гьи вахтунда хьайитӀани вири рекьер ачух я, амма викӀегьдиз кӀвачел акъвазнавай инсанрикай сад жезвайди я. ГьакӀ ман заз лугьуз кӀанзава, хъсандиз кӀела, чан балаяр, муаллимрин чи зегьмет чӀугвазвайди я, вири патарихъай вири условиярни хьанва, оборудованияр яваш-яваш хквезва школадиз генани, компьютерарни ганва школадиз 28 штук. Исятда хканвай шейэр кӀаник квез акуна жеди. Хканва, яваш-яваш хквезва оборудованияни, чун вири и крарал шад я. Сагърай, квезни чухсагъул, Ифрис Табшировна, сагърай. Гьихьтин тӀуьнар гузва квез, гьихьтин хабарар гузва? Ширинбур. Ширинбур, я? КӀвале хьиз, я? Незан куьне гайиз? Ваз гьихьтин хабарар гузва? Хъсан. Ширинзавани, незан абур? Яни кӀвале хъсан яни ина? КӀвале хъсан я. КӀвале хъсан я? На инал кӀвале хьиз гузва кьван, тушни? Гьич хуьрекар кӀанзавай? Хъсан хуьрекар. Хъсан хуьрекар, я? ТӀвар вуж я? Шумуд лагьай класс я? Кьвед лагьай А. ГьикӀ ава, тӀуьн гьикӀ ава? Туьхуьнава. Хъсанзавани? КӀвале бахт авунвай хьизан. Бахт авунвай хьизан? Ишлемишар ачух хьуй. Фад чӀехи хьуй, фад, фад. Куьне вуч тӀуьнар гьазурзава аялриз? Гьихьтин меню авазвани квез? Менюяр авазва. Гьина? Исятда къалурда. Меню авачиз жедай туш кьван. Ну, гьихьтин продуктрикай, гьина вуч къачузва куьне абур? Чаз хкизвайди я. Хкизвайди я? Продукт хкана, якни свежий я хкизвайди я, я чер хкизва. Первый, второй, второй чна с курицей ийизва, первый на говяжьем бульоне ийизвайди я. Ахпа ина третий фрукты, чай, какао. Санлай шумуд касдиз гуз жезва квевай са? Пуд класс санал къвезва. Пуд класс, я? Пуд класс къвезва, гьабуруз гана, гьабур хъфена са 10-15 мин пулар, къвезва муькуь пуд класс. 10 классдиз гузва ман чна. 10 классдиз санлай 200-лай виниз, я? 170 детей. 170. 170 детей ава. Гьабуруз гузва 170. Ну, аялри незвани, виликай? Незвайди. Рази незвайди. Добавкаярни цел. Куьне гьабур кӀвалерин, хуьруьн кӀвале гузвай тӀуьнрихъ галаз гекъигиз гьахьтин ам ийизвачни? Чна вири михьи гъеридал ийизвайди я. Чатанни, Русланни, Лацис Абидиновични килигнавайди я, проверка авурди. Вири чистое масло хкизвайди я. Растительныйни ийизва чна, конечно, это ж детям надо. Авун кӀанзава. Ну, квез чизва, жевай йисуз квез и капитальный хьиз ремонтар авунвай тир, и школа вири. Гьадахъ галаз сад хьиз и столовыйди тадаракарни. Ачух хьанвани квез гила аквазва? Чаз гила лап даярдиз са бицӀи чкада авай тир, патахъай элкъведай чка авачиз авай тир гьана. Гила жуван чӀехи чка хьанвани квез аквазва. Продуктар хуьдай шартӀар вири авазва? Абур, гьа, бывший кухнярикай чна авунва складар. Продуктар хуьзва. Холодильникни ганва чаз, чӀехи морозильникни ганва. Ахпа печни хканва чаз. Авазва, нормально хьана, условияр хьана, чан сагъ хьуй, Аллагьди хуьрай куь вири, я Аллагь, район чӀехибурни вири. Чан сагърай, чан сагърай, мишта сагъ хьурай, чи аялар рази яз хъфидайвал хьурай гьар йикъуз. Рази я, аялар рази я, чун абурун къуллугъда вири акъвазнавайди. Школада ремонтар фенва майдилай гатӀунна. Им пуд вацра къене школа куьгьне формада авай тир. Гила чукӀурна хканва гила цӀийи формадиз, иер хьанва, побелка, покраска, полар дегишарна, потолокар яна, спортзал ремонт авунва, пол янва, полдин винелай вири классриз ширер яна, ахпа световой кӀвалахар вири дегишарнава, от включателя телдилай гатӀунна лампадал кьван вири, ахпа тир обеспечить авунва вири кӀвалахралди, хъсан хьанва цлар, хъсан хьанва, нормально иер хьанва, къецелай, къенепатай, ахпа амай кӀвалахар вири, идалай вилик кваз килигайла, гила хъсан хьанва. Школа атанва иервилин рангуниз. Школадиз фейила жуваз рикӀиз регьят жезва. Чан сагъ хьуй устӀаррин, авунвай кӀвалах авунвай работникрин виридан, техработникрин, муаллимрин, родителрин, ученикрин. Ахпа авай чи вири хозяйстводиз чан сагърай, чухсагъул виридаз, куьмек гайибуруз, куьмек тагайбурузни виридаз чан сагърай. Спортзалдикай вуч лугьузва? Спортзал авунва, исятда хъсан ремонт авунва, пол янава цӀийи, цларал алай куьгьне абур яна цӀийиз, штукатурка авунва, побелка авунва, ахпа потолокдиз вопрос решать авуна, цӀийи къвал яна винелай, ракь янава, ахпа амай кӀвалахарни вири иер хьанва, дакӀарар кутунва, ракӀарар вири, вири ракӀарар дегишарна, цӀийи ракӀарар кутунвайди. Амай кӀвалахар ихьтин ширер яна иер хьана хтана чкадиз. Сагърай. Чан сагъ хьуй. Заз вири школадин аялрин патай еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи школа генани гуьрчегди ва вири къулайвилер авайди хьанва. ЦӀийи хьанвай дараматда чаз кӀелна генани еке агалкьунар жедайдак чна умуд кутазва. И школа ремонт авур гьар садаз еке тир чухсагъул. Чаз ихьтин гуьрчег дарамат авунар сифтени-сифте чаз и чи республикадин кьилиз, чи гьукуматдин кьиле авай, чи президентдиз, чи райондин кьиле авай гьакимриз, чаз ихьтин еке такьатар ахъайна, чаз ихьтин гуьрчег дарамат, чи аялриз ихьтин экуь школа кван, чун гзаф шадзава. Чи аялри лап дамахдивди къвезва школадиз. РикӀел хкай вахтунда идалай виликан девирни, за школада кӀвалахиз 50 йисан девирдин къене чна, чаз хьайи четинвилериз гекъигайла, чаз исятда гзаф гуьрчег дараматдин хьтин, чаз гзаф къуватар хьана хьтин чна шадвал ийизва. Генани чухсагъул чпиз, чан сифтени-сифте чандин сагъвал хьурай чпихъ. Чи аялрихъни ихьтин чирвилер къачудай къуватар хьурай. Исятда маса гьукуматри чи гьукуматдал буьгьтенвилериз алахънава. Чна гъвечӀи классдилай башламишна чи аялриз чирвилер гузва, килиг чун дуьзвилелди, гьахъвилелди чна чи чирзавай тарсар, чи гьукуматдин кьиле авай инсанри гьикӀ зегьмет чӀугвазватӀа, гьабуралди чна чи аялриз ихьтин чирвилер гузва. Чан сагъ хьуй, чухсагъул, дуьнья ислягь хьуй. Спасибо!